Pokoknya bila orang tuh tagawi nang salah, kada nyaman tuh pang rasa, kada nyaman rasa. Habar misalnya nih, habar Presiden Prabowo misalnya handak menghukum mati para koruptor. Misal, itu nang mana-mana nang korupsi, itu hatinya kada nyaman. Munnya tuhuk mamikirakan, gair bisa serangan jantung. Karena kagagairan, kalau kebujuran pas awak nang kena tangkap, harau hukum mati. Kenapa inya gair? Karena inya salah. Itu nang nyata-nyata salah tuh lah. Itu nyata-nyata salah. Kada usah gin pian nang kaka itu. Nang sambatannya kaya bujur, tapi kada transparan, tu maulah hati kada nyaman jua. Ulun contohakan, urang babini kada bapadah. Bini ada di rumah, tapi babini kada bapadah. Inya babini itu halal kada? Ini bicara hukum, halal kada? Halal lo. Tapi bini tuha kada tahu. Nyaman lah hati laki tu? Kada nyaman. Kada nyaman. Kenapa? Inya mendustai bini. Cuba ha. Cuba ha. Mun wani cuba ha. Pasti kada nyaman. Takuni ja, nyaman lah ikam parasaan? De, inya. Kada nyaman. Tapi coba mau orang terus terang, jujur. Aku manyai babini pulang nah. Bapadah wan bini pertama, aku babini pulang. Oh, iya kah, janya bini. Mun dintu aku ai ampih nang jadi bini pian, janya bini misalnya nih. Hah? Itu munnya jujur, hati itu plong. Tapi bila ada nang disembunyiakan, didustaakan, kada nyaman tuh pian. Itu sifatnya halal toh, kada nyaman. Apalagi nang sifatnya dusa. Dusa, makinnya kada nyaman. Nah, makanya puasa ini mengajarkan kita supaya jadi orang jujur. Nah, pian punya kawa jujur tuh hidup dasar bujur-bujur, masya Allah, Bang. Nah, kayak Syekh Abdul Qadir Jailani kan, jujurnya tuh luar biasa. Sampai lawan perampok ya jujur. Padahal boleh lawan perampok tuh berdusta. Ya lah, melindungi diri, melindungi diri lawan harta boleh ya kita berdusta. Adakah lagi, jar perampok, harta nang tertinggal? Dada, padahal kita berdusta. Ada ya amas lagi 2 kilo di belakang. Maka kita dustai perampok, boleh aja itu ibaratnya kita berdusta. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani kada mau berdusta. Pasan mama sidin, ujar mama sidin apa? Di mana haja ikam Abdul Qadir, jangan berdusta. Lawan siapapun jangan berdusta. Akhirnya mamanya maulahkan kantong di bawah katiak. Bawah katiak sini nah, ada kantong wadah duit, dibuati mamanya 40 dinar. Dinar tak, sadinar tuh Pak Kapolsek 4 gram saparapat amas. Sadinar, mun sadinar tuh kita duitkan amas sajuta, 4 juta saparapat duitnya. 40 dinar berapa nih dalam kantong nih baandak? Banyak. Cuma kantongnya bawah katiak. Kada kelihatan lah. Sampai di tengah jalan sidin handak tulak ke Irak. Handak tulak ke apa ngarannya? Nuntut ilmu nih. Dicegat oleh perampok. Habis buhan pedagang-pedagang tuh berataan diambili oleh perampok. Karena giliran Syekh Abdul Qadir Jailani masih lagi halus, kakanak. Toh, jar bos perampok. Kau napa ada bawaan? Ada ai, jar sidin. Duit 40 dinar unjukan mama. Jujurnya, mana andakannya toh? Nih, di kantong bawah katiak. Mungkin kada caya, janguk ha. Angkat, jar sidin, katiakmu. Angkat sidin. Nah, dasar ada di kantong, itungi oleh bos perampok. Dasar 40 dinar. Jar bos perampok, kenapa toh kau maka jujurnya? Urang berataan berdusta, handak melindungi harta. Kau napa jujurnya? Mama bapasan, jar sidin. Jujur itu baik. Nangis bosnya perampok. Imbah disambat sidin kaya itu. Manangis, ujar bos perampok, mulai hari ini aku tobat, ampih jadi perampok. Mulia para alim, para asatidzah, tokoh-tokoh agama yang terhormat, Camat Beruntung Baru, yang terhormat tuan rumah, wabil khusus Pak Kapolsek beserta seluruh anggota dan jajaran beliau, yang terhormat perwakilan dari Koramil, dari KUA, dari apa ngarannya, puskesmas itu apa? UPT puskesmas. Nah, Hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun hormati, shaimin shaimat yang mudah-mudahan semuanya dipandang dengan pandangan rahmat dari Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini tergolong orang-orang yang beruntung lagi diterima segala amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur hari ini sembari menunggu datangnya waktu berbuka puasa, kita duduk di sini silaturahmi, sekaligus kita jadikan silaturahmi kita ini majlisul ilmi, majelis ilmu. Yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin." Siapa orang nang kawa hadir di dalam majelis ilmu di dalam bulan Ramadan, maka Allah Ta'ala mencatat setiap satu langkahnya itu ibadah satahun. Jadi mulai pian dari rumah ke sini, niat silaturahmi dapat, nuntut ilmu dapat. Nah, salangkahnya pian berangkat dari rumah pian dihitung ibadah satahun. Sampai ke sini berapa langkah pian? Nah, lumayan, lumayan gasan panen pahala kita, tabungan pahala kita di akhirat kaina. 10 langkah, 10 tahun beribadah. 50 langkah, 50 tahun. 100 langkah pian mulai rumah, 100 tahun. Nang paling banyak ulun pang, jauhnya datang. Jadi ya tabanyak lah pahala pada buhan pian kira-kira tuh. Mun dihitung matematika pang, ulun pang pembanyaknya pahala. Alhamdulillah, hari ini kita berkumpul di sini mengabulkan daripada hajatnya tuan rumah. Alhamdulillah. Maka tuan rumahnya hari ini kada gegempangan. Polisi nang jadi tuan rumah. Jaka aruhan tuh abahnya Adul biasa. Ini polisi. Nang aruhan ni polisi. Nang manyaru kita ni polisi. Alhamdulillah. Dan di negara kita ini ada tiga kelompok yang dijadikan sama posisinya. Letaknya itu harus di tengah-tengah. Kada boleh ke mana-mana, tapi harus ada di mana-mana. Di negara kita ini ada tiga kelompok. Satu, orang alim, ulama. Dua, kepolisian. Tiga, TNI. Tiga ini andakannya di tangah. Kada boleh ke mana-mana, tapi harus ada di mana-mana. Ibarat jari kita nang lima, ulama, polisi, TNI, itu sama dengan jari tangah. Jari tangah andakannya di tangah. Nang mana ulama, nang mana polisi, nang mana TNI, andakannya di tangah. Kada bulih umpat ka kanan, kada bulih umpat ka kiri. Pokoknya di tangahan. Tapi walaupun andakannya di tangahan, si nang di tangah ini mempengaruhi kepada keseluruhan. Semuaannya kiri kanan ini perlu lawan nang di tangah. Amun di kampung tu ulama kadada, camuh. Jadi imam batutunjulan, ujungnya rabahan. Ada orang kamatian, bingung, maanu fardu kifayah. Nah, alim kadada. Napa aja buhannya akal ngini mandii urang mati ni. Dada nah alimnya. Ujung-ujungnya bakunjah lagi di sungai. Asa basah aja buhannya, ya ini nawaitul guslanya. Rata banyu barataan, tapi kada baadab wan mayat. Nah, naudzubillah min dzalik, mun ulama kadada, kampung tu camuh. Camuh pian. Makanya cucuk haja dipadahkan, laulal ulama lakanan nasu kal bahaim. Jikalau kadada urang alim, niscaya manusia tu kaya binatang. Urang alim ni am nang mambujuriakan akhlak si manusia. Hukum disampaikan oleh orang alim. Tapi mun urang alim haja ada di kampung, rasa-rasanya urang alim pun kada mampu jua manyandang sakampungan ne, mun kada dibantu dengan tenaga kapolisian dan TNI. Di kampung, di banua, harus ada namanya polisi. Mereka yang menegakkan hukum. Apa nang kada dibulihkan oleh agama, itu banyak yang bersesuaian dengan aturan negara kita. Sehingga apabila dilanggar, lalu polisi nang menegakkan hukum tersebut. Nyaman kita mau ada polisi di kampung, nyaman mau ada TNI, ada bahual macam-macam. Kita kada main hakim sendiri, ada polisi. Ada polisi pihak yang berwajib yang menangani. Ini kada kena baya tatamu maling, buat buhannya dalam karung, pukuli buhannya sampai mati, badusa matii maling. Takuni ja tuan guru, bolehlah maling tu dibunuh? Kada boleh. Dalam hukum Islam kada boleh. Berarti mun ada orang mamatii maling, badusa kada inya? Badosa. Amun dalam hukum Islam nang boleh dikisos itu urang membunuh, dihukum pancung, dibunuh oleh nang pihak berwajib jua. Hadin ini kada maling, dipukuli buhannya sampai mati, nang mamukuli itu badusa tak? Nah, alhamdulillah ada polisi ini nang manangahi. Wah, jar buhannya, polisi ini camuh, gara-gara polisi ini datang kami kada kawa matii. Bagus ada polisi, jaka tidak pian badusa. Untung ada polisi nang manangahi. Ya itu. Jadi jangan sampai kita di banua ini menyia-nyiakan keberadaan kelompok nang di tengah ini. Ulama, polisi, TNI. Ini mereka-mereka ini membantu banar lawan masyarakat. Tapi kenapa guru orang ini banyak guru ai jar artinya anu mahualani lawan polisi, bahkan menjelek-jelekkan dengan polisi. Nang dijelekkan itu hanya oknum. Ngerti lah pian oknum? Pelakunya tuh misalnya polisi itu misalnya 1000, seikong ada takapit nang, pun maaf nih lah, nang buntau kalakuan. Seikong, 999 baik misalnya. Seikong aja nang buntau, barataan sambati urang. Jadi mun pian tadapat nang pina nang buntau seikong tadi, jangan dihukumi barataan. Jangan, jangan kaya itu. Kita kada boleh menghukumi orang jahat barataan. Nang ibarat ada tasalah itu oknum. Oknum. Oknum itu artinya pribadi. Seikong itu aja nang salah, nang lain jangan dipadahkan salah. Kita alhamdulillah tertolong dengan berkat adanya ulama, berkat adanya polisi, berkat adanya TNI. Alhamdulillah kita tertolong kaya itu nah. Kehidupan kita ini alhamdulillah bisa nyaman, damai, tertib, aman berkat ada beliau-beliau ini. Nah, makanya doakan mudahan ulama-ulama kita, polisi-polisi kita, TNI-TNI kita, semuanya mereka panjang umur, sehat afiat, diberikan kekuatan dalam menjalankan amanah dari Allah tersebut. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Puasa yang kita laksanakan ini Allah wajibkan setelah Nabi pindah ke kota Madinah tahun kedua. Hijrah Nabi ke Madinah, tahun kedua setelah hijrah itu turun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ayat itu turun tahun kedua Hijriah. Sebelum itu belum ada perintah puasa. Turunnya ayat itu pas paampihan bulan Sya'ban. Esoknya Nabi langsung puasaan. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau menemukan sempat puasa Ramadan itu sembilan kali. Sembilan kali Ramadan Nabi sawat tatamu. Dari sembilan kali Ramadan Nabi tatamu tadi, delapan kali jumlahnya 29 hari. Sakali ja Nabi itu suah tatamu puasa Ramadan 30 hari. Sekali ja selama Nabi hidup. Nah, artinya kemungkinan besar Ramadan itu banyak 29, 29, 29 kebanyakannya. Cuman tahun ini insya Allah kita 30, Bang. Insya Allah. Tahun ini kada 29, jangan mengharap 29, 30 insya Allah. Nang puasa tadahulu kah, puasa tadudi kah, tatap sama hari rayanya. Insya Allah 30 tahun ini insya Allah. Mun urang awam ni handak napa pang? Puasa badudi, raya badahulu. Tu kahandak urang awam. Kahandak. Mun kawa tu gin sahur badudi, buka badahulu. Jaka kawa. Nah, kahandak kita nih, makanya kawa kita hidup ada aturan gitu. Nabi melaksanakan puasa. Apa gerang tujuan puasa itu? Ujung-ujungnya, ujar Allah Ta'ala, "La'allakum tattaqun." Supaya, niscaya. Nah, kalau la'alla tu jar dalam kaidah bahasa Arab, bila la'alla di dalam Al-Quran, maknanya pasti, niscaya. Wahai orang-orang yang beriman, difardukan atas kalian berpuasa sebagaimana difardukan atas orang-orang sebelum kalian, niscaya kalian bertakwa. Artinya bila manggawi puasa itu bujur, buahnya pasti jadi insan yang muttaqin. Jadi orang nang bertakwa. Contoh nih. Kan puasa ini melajari kita banyak pelajaran. Contohnya nih. Puasa itu mendidik kita jadi orang nang jujur. Jadi orang nang kada pandustaan. Coba mun pian handak badusta puasa tu nyaman kada? Nyaman banar. Siapa nang tahu pian puasa lawan kada? Siapa nang tahu? Diri pian lawan Allah nang tahu. Biar di hadapan bini kita kawa bapadah, "Aku puasa," padahal hanyar imbah makan Indomie. Ayo, amun orang puasa itu memang karena Allah, pastinya dasar menjaga diri di mana pun inya badiam, lapar kaya apa pun kada wani makan inya, karena inya jujur dengan perintah tersebut. Ini perintah Allah nang wajib kugawi, apa pun risikonya, aku kada handak mambunguli Tuhan. Istilahnya lah mambunguli Tuhan, kadada pang Tuhan kawa dibunguli. Cuma istilahnya lah. Coba mun kita kada jujur. Wah, di hadapan urang pina loyo, hadapan bini pina masam muha, loyo banar. Puasa aja lo kok, jar bini. Mbah, kata muha nih nah. Muha loyo kaya urang puasa jua, padahal dua bungkus nguhup Mie Sedaap. Habis Mie Sedaap. Sakali bapandir baparak bini, "Hah," jar bini, "muntung bau Mie Sedaap, napa ngini?" "Aku sahur tadi," jarnya bini, "sahur tadi aku dada maulahkan Mie Sedaap." Ayo, katahuan urang am. Apalagi sawat sangkut di sini nah. Bakas Mie Sedaap sangkut. Baya bapandir, "Aku puasa," jar, tapi sangkut mie di sini nah. Atau katahuan di piring. Di piring baandak mie, ni mie bakas sahur tadi, tapi masih panas. Kada kawa didustakan pang. Nah, jadi puasa itu mendidik kita supaya jadi orang jujur. Bah, mun hidup ni jujur nyaman kada? Nyaman pian. Tugas apa aja kita gawi bilanya jujur, nyaman hati. Karena sifatnya dosa itu, jar Nabi, nang kada menyamankan hati. Bila hati itu kada nyaman, berarti salah. Bila menurut hati itu kita menggawi itu kada nyaman, berarti salah tuh gawian kita tuh. Karena sifatnya dosa, sifatnya nang bertentangan dengan Allah itu pasti maulah hati kada nyaman. Pasti deh itu. Pasti pian, kaya apa aja pian. Pokoknya bila orang tuh tagawi nang salah, kada nyaman tuh pang rasa, kada nyaman rasa. Habar misalnya nih, habar Presiden Prabowo misalnya handak mahukum mati para koruptor. Misal, itu nang mana-mana nang korupsi, itu hatinya kada nyaman. Munnya tuhuk mamikirakan, gair bisa serangan jantung. Karena kagagairan, kalau kubujuran pas awak nang kana tangkap, harus hukum mati. Kenapa inya gair? Karena inya salah. Itu nang nyata-nyata salah tuh lah. Itu nyata-nyata salah. Kada usah gin pian nang kaya itu. Nang sambatannya kaya bujur, tapi kada transparan, tu maulah hati kada nyaman jua. Ulun contohakan nah, urang babini kada bapadah. Bini ada di rumah, tapi babini kada bapadah. Inya babini itu halal kada? Ni bicara hukum, halal kada? Halal lo. Tapi bini tuha kada tahu. Nyaman lah hati laki tu? Kada nyaman. Kada nyaman. Kenapa? Inya mendustai bini. Cuba ha. Cuba ha. Mun wani cuba ha. Pasti kada nyaman. Takuni ja, nyaman lah ikam parasaan? De, inya. Kada nyaman. Tapi coba mau orang terus terang, jujur. Aku manyai babini pulang nah. Bepadah wan bini pertama, aku babini pulang. Oh, iya kah, janya bini. Mun dintu aku ai ampih nang jadi bini pian, janya bini misalnya nih. Hah? Itu munnya jujur, hati itu plong. Tapi bila ada nang disembunyiakan, didustaakan, kada nyaman tuh pian. Itu sifatnya halal toh, kada nyaman. Apalagi nang sifatnya dusa. Dusa, makinnya kada nyaman. Nah, makanya puasa ini mengajarkan kita supaya jadi orang jujur. Nah, pian punya kawa jujur tuh hidup dasar bujur-bujur, masya Allah, Bang. Nah, kayak Syekh Abdul Qadir Jailani kan, jujurnya tuh luar biasa. Sampai lawan perampok ya jujur. Padahal boleh lawan perampok tuh berdusta. Ya lah, melindungi diri, melindungi diri lawan harta boleh ya kita berdusta. Adakah lagi, jar perampok, harta nang tertinggal? Dada, padahal kita berdusta. Ada ya amas lagi 2 kilo di belakang. Maka kita dustai perampok, boleh aja tuh ibaratnya kita berdusta. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani kada mau berdusta. Pasan mama sidin, ujar mama sidin apa? Di mana haja ikam Abdul Qadir, jangan berdusta. Lawan siapapun jangan berdusta. Akhirnya mamanya maulahkan kantong di bawah katiak. Bawah katiak sini nah, ada kantong wadah duit, dibuati mamanya 40 dinar. Dinar tak, sadinar tuh Pak Kapolsek 4 gram saparapat amas. Sadinar, mun sadinar tuh kita duitkan amas sajuta, 4 juta saparapat duitnya. 40 dinar berapa nih dalam kantong nih baandak? Banyak. Cuma kantongnya bawah katiak. Kada kelihatan lah. Sampai di tengah jalan sidin handak tulak ke Irak. Handak tulak ke apa ngarannya? Nuntut ilmu nih. Dicegat oleh perampok. Habis buhan pedagang-pedagang tuh berataan diambili oleh perampok. Karena giliran Syekh Abdul Qadir Jailani masih lagi halus, kakanak. Toh, jar bos perampok. Kau napa ada bawaan? Ada ai, jar sidin. Duit 40 dinar unjukan mama. Jujurnya, mana andakannya toh? Nih, di kantong bawah katiak. Mungkin kada caya, janguk ha. Angkat, jar sidin, katiakmu. Angkat sidin. Nah, dasar ada di kantong, itungi oleh bos perampok. Dasar 40 dinar. Jar bos perampok, kenapa toh kau maka jujurnya? Urang berataan berdusta, handak melindungi harta. Kau napa jujurnya? Mama bapasan, jar sidin. Jujur itu baik. Nangis bosnya perampok. Imbah disambat sidin kaya itu. Manangis, ujar bos perampok, mulai hari ini aku tobat, ampih jadi perampok. Jadi jar anak buahnya, mun pian bos ai ampih, kami ampih aja jua jadi perampok. Akhirnya tercatat napa? 60 ikung perampok tobat di tangan Syekh Abdul Qadir Jailani yang baru ingin menuntut ilmu. Belum jadi ulama. Belum jadi ulama, hanyar handak tulak nuntut ilmu, menobatkan 60 perampok di tangan beliau. Semuanya itu berkat apa? Berkat beliau memiliki sifatnya Nabi Muhammad, yakni sifat sidik atau jujur. Nah, itu makanya jujur nih nyaman banar dalam hidup tuh bila jujur, plong. Urang batitip apa aja, jujur aja kita. Nah, abah ikam batitip duit wan ikam sajuta. Ini duitnya nah sajuta. Sampai ke urang. Urang tahu kita jujur, pasti beberkat. Urang katuju. Coba mun sajuta tadi dikorteng. Sajuta urang bakirim, sampai ke sana 900. Kenanya anak bapadah, bah, jar abah mari berapa? Sajuta jar abahnya. 900 jar abah, bah, jar abahnya sangkut tengah jalan, berarti duitmu 100. Sampai kedustaan kita itu pasti terbongkar. Nah, makanya ayo sama-sama kita belajar jadi orang jujur. Belajar ya jadi orang jujur, bagamatan. Bagamatan. Nah, ini salah satu buah daripada kita diajarkan, disuruh berpuasa supaya kita jadi insan yang muttaqin, insan yang bertakwa. Kalau hari ini kita masih kada tapi bisa jujur, bagamatanlah jujur. Nah, bagamatan jujur. Cuman amun ada, Pak ai, Bu ai, urang jujur, urang bahari badusta tarus, lalu batubat dari dusta, jangan jua pian kada percaya. Harus pian percaya. Mahir pang ja badusta, jadi aku kada percaya lagi. Oh, jangan jua. Ya manusia tuh ada titik jenuhnya, lalu handak batubat tuh ada. Jadi bahari ja leh, syuting di kisah nih mana ampihan. Ada urang pandustaan di kampung. Pandustaan banar. Bakuciak di tangah pahumaan. Api! Ya. Jadi datangan urang kampung. Bawa gayung, bawa imbir segala macam. Pamadam dada bahari. Sakali datang, hehehe, dustaiku calalak, dustaiku calalak, jar. Bungul jar urang kampung, maka kuciak-kuciak api-api. Halat sahari bakuciak pulang, api, jar bakuciak. Tu di rumahnya pulang bakuciak. Datangan pulang urang kampung, mana apinya jar, dustaiku calalak, nyambakul anu julak, gugur kalicak, loncati lalak. Amuk urang kampung. Sakali lagi jar urang kampung bila bakuciak, dasar kami kada handak nuntai lagi. Pas nang katiga rumahnya bujuran kabakaran. Api jar bakuciak, muyak jar urang kampung, biar ha situ. Saya pas bujuran, pas bujuran urang kampung kada handak datang lagi gara-gara mahir badusta, cuman ya itu pang. Munnya urang tu ada mahir badusta, jangan jua pang kita kada parcaya. Kaluku inya bujuran saat itu inya bapandir lah. Cuman mun risiko kada dipercayai urang tu, ya maklum, gara-gara kalakuan inya tadi tah. Cuman jangan jua kita kada percaya tarus, busiah bujuran kaya itu nah. Nah, jadi puasa ini membentuk kita menjadi insan yang muttaqin. Salah satu ciri insan muttaqin itu memiliki sifat yang jujur. Nah, itu. Nah, jadi gunakanlah kesempatan Ramadan ini baik-baik, puasa jangan sampai pacah. Habis itu kita gunakan baibadah diperbanyak. Apakah ibadah kita, sumbahyang kah, mangaji kah, apakah bacaan, yang penting dibanyaki. Nah, mudah-mudahan ibadah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hingga sini gin nang disampaiakan, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita berataan diberkahi oleh Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita diberkahi oleh Allah, dihindarkan daripada berbagai macam bala dan musibah. Semua amal ibadah kita diterima oleh Allah, bil khusus ibadah puasa Ramadan, qiyamul lail, baca Quran kita dan lain sebagainya. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masuki acara selanjutnya, yaitu doa. Untuk doa ini kembali kita mintakan kepada guru, waktu dan tempat kami persilahkan. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa, tula umrin fi husni amal, wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana, qira'atana, ruku'ana wa sujudana, tasbihana wa tahlilana, takhassyu'ana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa sa'ira a'malina wa la tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin wa ya khairan nasirin wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin.